Lineng le maatla la morena le mophološi wa rena Jesu Kriste ke a le dumediša bana ba mma ke holofela gabotse gore modimo o le tsošitše gabotse le wena o le go diphatheng modimo a go thuše o lokologe nna le wena a re thome letšatši la rena ka thapelo modimo ka leina la Jesu Kriste wa Nazareta re a rapela Mesia mo mesong me botse ya letšatši re bana ba gago re setšhaba sa gago re bopilwe ke lena morena ka seswantšho sa lena gomme ge re phela bjalo ke ka lebaka la lena ka gare ga letšatši re sa le bone bjalo ke kgaogelo ya lena gomme re a dumela gore ga se ka bohlale jwa rena gomme re sa ilo bala lentšu la rena modimo wa ka mo go diema kgaolo ya boraro temana ya bohlano le ya boselela e bolela mantšu a gore bota modimo ka pelo ka moka o seke wa ithekga ka gore ke nne le tlhaologanyo temana ya botshelela yona e re ditseleng tša gago tšohle tseba yena ke mo yena a tlogo go thulela tsela morena wa khutšo a re hlogonolofatšeng ka gare ga meso ye mebotse ya lehono ke rata go no bolela mantšhua tšhupatsela ge re bolela ka tšhupatsela bana ba mma re bolela ka mo motho a bego a sepela a tseba gabotse mo a ya go ntse a bontšhwa ke eng gore o gatela kae bjalo lentšu la modimo le rutilela gabotse fa gore a re feng morena ditsela tša rena diphetho tšeo re di tšeang a re netefatšeng gore modimo ge a di lebelela o a thaba diphetho tšeo re di tšeang re phelang ka tšona re sepelang ka tšona a re netefatšeng gore modimo o a thaba ka tšona ge o ka bona o tšea sephetho goba o tšea tsela o kwešiša gabotse gore modimo a ka se rate o kwešiša gore le batswadi ba gago ba ka se thabele ema ka tsela yeo o nyake tšhupatsela o kgopela modimo gore na modimo ke dire eng gomme ge modimo a go kgala o kgalege ngwanešo gore o tle o phele ka gare ga lefase leno ka gore re phela ka gare ga lefase leo le na le go dilo tše dintšhi re phela ka gare ga lefase leo le hlakahlakanego eupša go hlokega banna le basadi bao ba ka tšeago maitapišo a gore ba rapelele le setšhaba se ba rapelele baetapele ba gore ditsela tša bona ka moka ga tšona di tle di phethagale gomme motho a seke a re nna ke na le tlhaologane yaka modimo ke yena a tlogo go thušang diphethong ka moka tše o tlogo di tšeang morena o tla go bulela tsela ge ditsela o bona di sa sepelege o bona di tswaletše goba dilo tša gago di sa sepele gabotse ke a phophotha ngwanešo ke re di fe modimo gomme modimo o tla go bulela tsela mabati ao a tswaletšwego a bontšhe modimo gore modimo a šia gomme modimo o tla go bulela jwale ka ge lentšu la gagwe le bolela ke tlhohleletšo yeo ke itlišang mo go wena letšatšing la lekgono gore bota modimo ka leina la morena Jesu nna le wena a re rapele modimo re a leboga ka gare ga meso e mebotse ya letšatši re leboga go etwa pele ke lena re leboga ge le re bontšha bohlale jwa lena jwa lentšu jwa la lena gomme tšeo re di kwelego mesong ya lekgono ke di kwalelela ka gare ga motho mang le mang ya theleditšego ka madi a Jesu a gona Satane yeo a ka di utswang ka leina le le maatla la morena le mophološi wa rena Jesu Kriste amen.